Chiteka ibere cha butokire igoro y'echinsa ikomi cha bono morogoba kionga senchira yobwengi. Etimu y'omwakilishi bw'abasubati kaunti ya Kisii Moske Donya Doris Toto yemanyikaine buna Donya Doris Toto timu nigo yaika ime yaitibo nyabwinke ewodi ya Sameto Mukwerero ase okorwania omochando bw'echinda koreng'ana na Robert Osoro oyoro mu assistant chief Onyaganja sub-location nigo airaniria buya gochia ase etimu eyu ya Donya na mono mwakilishi we county ya Kisii Doris Donya Buri na goteba ikiri getambukiro ekiya ase airera na gotabuna Donya nigo ainana chindagira nabo igo ebintu byokorarera gochia ase chiamatechu Samari tangoro Robert Osoro Assistant Chief Onyaganja sub-location. Rero igase sub-location yane ya Nyaganja ntobwata obobisa korwa ase office yomo women rep Moske Donya Toto bachire korwa bokonya ase sub-location yane ase abantu bali babota bokongu bw'echinda babairo bokonyi bw'echindagera n'ebintu bakorarera obokongu bw'echinda mbwasirete lakini ende mbole boke ase kenyoro eke kiane lakini ende kobwatisiwa nomo heshimiwa ito Donya Toto indoche okonyira abantu bane naende nkomosabera agendere gokonya abantu ba Kisii County biamono. Togo skabosio abobisa bekiumbikire kiankaf korwa ekaunti ya Kisii nigo babwatana n'abamenyi ba Mwamosioma ime yanyatieko ase chisegi chirengete korwania ogosaro k'omwana omunyaruka anya abana banyaruka 50 nomo nigo ase crusade eyo banyorire amegerio arabakonyane mono ase amagima abo nabo igo gosemia abande igoro yobobe bogosaro omwana omunyaruka. Bono ofisi y'omweshimiwa Donya ebintu ebina byanchete gokora kera omwaka actually kera omwaka ebintu ebi ngokorekana bire abana buna abaiga abasinini babwenere batigirwe network yabe gento kiabo getenene buna gekorete ki buna kere igo nonde tabaisi gokoreki tabaisi gosari network ya abana abaiga nanda asore kenyoro nonye okonyora omwana onde bwensi okosarwa onyaruka egento nkobasaba buna ino nche ndoche ino n'abantu etabaya sana emokoripoti egento ekio twaminyokani maete tokominyokania mana abantu abo senaki bono buna omweshimiwa Donya agoteba abana buna aba abasinini bakinire iga mwarora twachire buya muna atotoma twaikire iga twabarorire twaigure buya na intwe kare togosangama n'abana banga buna abaiga abana aba buna more iga mogogeti nonye ninu rero mwenge training moigweti buya igo nari buya bono ekere mogosoka gochisiko gari inwe maete bono more complete more naki more buya onde tabaisi gokora ki tabaisi kobogosekerera kende gionsi mwaigure monto tabaisi kogoteba ng'aye tikwarogete achake kogoseka egento ekio nkeiyo ngekoreti ki nkeiyo bari bakonya korika emitandao igoro y'egento eke iga bache amasabu mega iga babwate sia abang'ina abaiga tokonye abana aba baita abasinini bagokina mbakora ki mbabaise gosarigwa naende onsi ase egento eke kere kekikeriwu kabisa keri getari kiogosara abana chinyaruka gekore ki kegikerigwe naende gesire pipi ntotageti koigwa gento kenga buna eki taibo igo egento eke ngeri gokora ki gento eke ngeri gokora ki mwana nyaruka takora ki bono oronyengi ogochi gokora eyanga ya omwana enyaruka ime gokora ebinto ebio ribaga ogokora ebinto biago biragokonya kende nkerororo twarure anarogi twachire arari twarure anarogi abana twachire arari anarogi tu bari bakonya gotoirani gochia anarogi bagikerigwe taibo igo bagikeringo watoto mnasema aje
Mnasema aje? Washindwe. Togo skabosio abamenyi b'ekinyoro kia Nyabiendi ewodi ya Bumariba ibunge ya Bonchari kaunti ya Kisii niga baesokire na korera ebarembe eyekorwa koro Nyabieyi gochi Nyabiendi ikoba goika mugumo gukwana mabia rero nigo bamochire abarai babo koro enseme eyo anemono omwemsi w'egodi eyo nabo igo mujumbe w'ebunge ya Bonchari omoske Charles Onchoke asibatebire nigo babiri bagochandika ase egekabono Angoro kumalia Nyabale. Ndese wodi ya Bumariba Nyabiendi. Omorai Dirisa, omorai Onchoke. Tuachande kire Nyabiendi myake menge nga intubotambe kero monto itakure. Ntori konyora bokonyi bonde bwensi gocha se kenyoro kia Nyabiendi. Pare ye itegere pare ngale sane takere nonya ne ramu. Koru suneka etwekere mogumo. Lakini ngeke nyoro kere gatigati ge gote chande gete na Dirisa no ale no Onchoke bo igo no ale. Eto kumetinga chikura cheito ngaitwa irete. Ntoche toko inyore naende kero gwato tigire buna bono igo mwana atosirira tinde para igoro tole eto asa ino kole mama ambiende to nyorera libagari okobogori omobere. Eto gocha kobogori omobere korupare ramu mate ya Nyabieyo. Tocha go ikinyabiendi. Onchoke kwararire Dirisa ngayo. Nonya no ya minta gakidonya buno mongina bwabangina ngakiyale ngebya donyo totalere gaiga Bumariba ochoto Nyabiendi ochoto konye stima amacha bangina twachande kinana Murai bwensi Dr. William Samuel Ruto nigo asabire kurigereria obugima bw'Abakenya obwo bwarakanire gukina nabo yokogendera gokonga ase amatuko abwangoiga nabo igo ase abantu babeire bagochandika oyo kwana yaiga no pastor bw'ekanisa ya Christian Reformed of East Africa Imeya Ogembo. Mimi Askofu Javan Bokea wa Christian Reformed Church of East Africa, ninaomba serikali yetu iweze kufika mwananchi karibu, tufanye maendeleo sisi wote kama Mkenya, tuweze kuungana mkono, tuache mambo ya marumbano, tuache mambo ya vita, tuweze kujenga nchi yetu tukufu ya Kenya. Mtukufu Rais aweze pia kufikiria namna ya kufikia Wakenya wote kimaendeleo, atusaidie tunapoendelea na maisha, na pia gharama ya maisha imeenda juu kidogo, Rais aweze kupunguza. Ningependa kusema serikali yetu iweze kuangazia masuala ya vijana, wanapofanya programs zao waweze kuleta vijana waweke karibu, wasipawie vijana, maana ndio wengi katika jamii, ili tukiungana pamoja Kenya yetu itakuwa bora kabisa na kila mtu atajihisi yuko sawa. Asante, tunashukuru Mungu, tunatakiana sikukuu njema na mwaka mpya 2026 wa baraka. Mwaziri w'ekisemi Julius Migosi ogamba nigaborire aboreko b'ekisukuru ky'Obubundi gose TVET gokora kikosi kirabakonye okwana Koromeru National Polytechnic chinga kichomo gigabo kubekera aboreki wabo Chibuto Migosi nigo airete buna ewizara ya ekisemi nigera kye kweneke buna ngwena nabarechi loan kya help kya saboreki wabo b'ekisukuru ky'Obubundi buna enchira yamo yokubasira nabo igo kweneke buna aboreki wabo nkwegenderera bari asa masomo. Our TVET graduates are highly sought after in sectors such as construction, manufacturing, healthcare, and ICT. I challenge you, our graduates, to position yourselves competitively, not only for local opportunities, but also for global careers. Ladies and gentlemen, as we pursue Kenya's development agenda under Vision 2030 and the bottom-up economic transformation agenda, the role of TVET is central. Our nation's prosperity
will depend on the skills, creativity, and productivity of our youth. We are investing in modern infrastructure, digital equipment, and training facilities across all national polytechnics to align learning with the demands of the fourth industrial revolution. We are also reviewing our funding models to ensure that no deserving learner is locked out of training because of financial barriers. Through the new TVET funding model, trainees can now access affordable financing through scholarships, loans, and grants, ensuring equity and inclusion in access to our education. And indeed, just last week, HELP released about 1.2 billion to TVET institutions, and they are in the process of releasing another 800 million to cover the loans that are due to those institutions for our students. Nkwane yoyo moske ogamba nere gochigotwikira mwere bwe kionga chinsa ikumya sinchira yobo ngamoira ayamana yenda mangi ibere na inyachi obutko rero nere haruni ototo nyangiri ntengatire ne nyaboga Vanessa Nyaboki korasomo nabo imanyiririo Kevin Ongeri krosidi akabere nere kwane kebona chibicheche nabo igamario ngo ikira chira sinchira yobo kirano twaro borogere borobya tomira nere tkore Alhamis.